batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya social mediar group-or torfóttu dase ekkán hóbor zana diya zar, hás gorí Bangladecor sátro sipir báiyain, Jomaat Islamor báiyain, Hefazat Islamor báiyain, endilla Awami Lig báiyain, endilla dase BNP báiyain, zediggín fat goríya Bangladecót báiyain asó, onorar hásé e onurud tán gorá zadde. Bangladec azad óiye lota Bangladecór mazé bibinno rohom dol ókkol Bangladecór mazé ekzut óiyoró, aziya ek sáñt óiyoró, aman dec cántir sáñte táki faijjó. Allah tuáñrare cántir sáñte raikké. Aziya añára yó hodún insán zati, Arkanor zobinor mazé añárar foidaic, añárar bafdadar fordadar aziya 500, 1000 bosór age lóti añára así de zobin ziyán asé yíanot. Éilla añárar lói ducmoni gorédde, éilla forók óiye de añára, tará bút fuñzoiya, oin fuñzoiya, gas fuñzoiya. Añára éilla ze Allah banaiyé, hé Allahre manoiya de, étolla la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E tará lói añára lói forók óiye de bana céraf éilla Allar uore biccác, iman, Allar bonda boniyoró dase Allar gulami gorídde, yíanolla buli taráttu bordac nódde, Allar lói círik goríbolla buli, añáráre círikot mazé milaibólla buli, e Budis koum iíne dase añáráre e ocánti gorédde, zenosaid goilló de añáráre dase, e mani, añárar guitta tulí felaibólla, añárar cíñor hári felaibólla, Arkanottú taráttu moksód óiye de yían. Toi onora Bangladecór zediggún am pablik báiyain asó, mani dase elómdar báiyain asó, sátro báiyain asó, endilla dase Jomaat Islamor báiyain asó, mani Hefazat Islamor báiyain asó, hár jomaator báiyain, onora tuáñrar decór mazé Hindu asé, héndilla Tiura asé, héndilla dase Sammo asé, héndilla Murung asé, mani Mok asé, hár zatoré dase onora saman odikar lóiyoró dase zindigi gorábor. Aziya añára Musolman óiye de yíanolla buli Arkanor zobinottú añáráre nissó nafut gorí feledde zagar mazé añáráre honóggua Arkanor, Bormar bútore dase eccó, hát zat, ancto zat koum asé de, ére bútottu honó ek zate dase añárálla dui sual hotá hoiyé de endilla ekkán forman nái. Añára Daktor Muhammod Yunus sáfore hás gorí onurud gorá zadde, hás gorí ze honó Bangladecór báiyain, onora zodi e kilip fán, aññí uggúa Rohingya gulam hísafe, Rohingyar, mani dase, somazi Rohingyar dase bacinda hísafe onorar hásé onurud tán tulí dóridde. Toi añára hodún Rohingya zati, Rohingya zati iínoré nissó nafut gorí feledde onora dase, añáráre dini etebare, dini Islami etebare dase onoráttu foroz boinné añáráre basai loibar, añáráre modot dibar. Kiyólla, ze honó uggúa decór kunar mazé zodi musolman duk fadde óile, ar ze honó decór kunar musolman ókkolottu hók bone de musolman íbare basai loibar. Kiyólla onorár zibáre, mani dase zibár uore bórusa loi, zibár átot mazé háyat moot biccác goijjó, añára yó híbar átot mazé háyat moot diyan, ze Allah dase íballa, ze la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, en hoiyóre zendilla niki dase Allar uore onora zendilla bórusa goijjó, añára yó endilla bórusa, onora zendilla iman ainnó, añára yó endilla iman ainní de, ek zati báiyain. Kiyólla onoráttuno Allah uggúa, añáráttuno Allah uggúa, Allah Hálek, Allah Malek, Allah Razek. Sób kessú Allar hátor mazé ói fare de. Añára zendilla biccác gorír, onora yó endilla biccác goródde. Toi onora biccác goródde endilla mumen bái óiyoró baade, aziya añára hodún Arkanor mozolum ókkole engorí tokolif faidde, onora añáráre zane to basai loiyó. Zane basai loi. Onorá añára mori zargói de, añáráre doriyat dhufái didde ottór mazé, añáráre lenda funa duñrar de ottór mazé, hoor finái búha marer de ottór mazé, hána hábai, onorár zobinor mazé añáráre bosót gorá bái. Añárar bodola loibolla de asé, añárar mani de asé, añáráre zulum goijjé de zulumor mani de asé bodola loibolla onorár torfóttu de asé honó modot añárálla zai no faro. Kiyólla duniyabi etebare, duniyabi kanun mani mani za foijjé de. Toi aziya añárar koumottún, aziya añárar báiyain hodún de asé endilla kafer loi mukabela goríbolla, loríbolla tíaiyé de, kaferor bodola loibolla tíaiyé de. Endilla thaimor mazé endilla báiyain, hendilla báiyaindor uore zodi aziya onorá báiyain, mumen báiyain ói, musolman báiyain ói, onorá decór bútottu zodi añárar hókolla tíaiyé de, aziya endilla mujahidor uore zodi hámla solilé, onorá Allar hañsé ki zuab diba? Mor báiyain, onorá decór mazé onorá só, endilla hodún koum táke nizor decór nuksán goróiya, decór bálaire nosóiya. Endilla añára Ruáingga koumor bútottu no hodún asé. Ziín niki Mok Bormar sáñt loiyóre, hár ottót Mok Bormar gulami, Mok Bormar muntu gele de asé, tará de asé gulamor dóilla, tará de asé, mani, hendilla fuñda fuaindor dóilla zindigi guzari, mogor nizor koumor muntu aile badul baiggán nan de asé, gusto hoiya bone. Hendilla hár zator bútore táke, hendilla Ruáingga zator bútore yó kessú kessú mastor nam di, moloi nam diyóre, aziya de asé Mogor sáñt loiyóre de asé Bangladecóre tora tora hotá ókkol buzár, tora tora dorhás ókkol tuler, endilla endilla ham ókkol hodún de asé, añárar Daktor Muhammod Yunus sáfore e hotágan aros gorá zadde. Onorár dec, onorár dec de asé, endilla de asé, Hasina hókumote de asé, onorár decóre nuksán gorédde, onorár decólla bóli de asé, onorá jane male tíaiyóre de asé, aziya hókumot íbare báingo de kiyólla? Onorár decór nuksán ódde étolla, onorár koumor nuksán goríbo de étolla. Yá yó añárar koumottú de asé héndilla hodún, aziya 70 bosór foijjonto koumi, koumoré de asé gulam banaiyóre, koumoré besi besi háiya edde hodún manúic. Insán etebare mani de asé taráre januar hoó no zar. Endilla hodún januar, amam fucor dóilla hodún koum. Iíne de asé añáráre mastor kualai moloi, moloir namor uore, mastoror namor uore de asé añáráre besi besi gulami, añáráre zunusaid gorá bái de endilla hodún koum. Aziya hítara onoráre zetará hókolla nizor jan diyóre, nizor hefazotolla tíaiyé, nizor koumoré basaibólla tíaiyé, aziya hítara ducmoni hotá loiyóre de asé onorár loi zoin óiyore onorár hañsé de asé tora tora hotá buzadde, aziya tarár hotá loi Rohingya Self Defense Party zibá de asé, bocó, añárar de asé, Rohingyar de asé, bocó hoilé, aziya Rohingya general hoilé, aziya íbare de asé onorár decór mazé yá elac goittó aiyók, yá onorá dawot di ano, yá honó mojburi aiyók, hé manúiccúare onorá musolman, musolman, musolmanor górot aiccé de uggúa meheman, mehemanore onorá bonti goijjó de yián onorá de asé zobordos, Allar hañsé onorá córmida óiba, Allaré hísab diya foribó. Añárar Muhammad Daktor Yunus sáf, one de asé Nobel foriskar faiyó de uggúa manúic. Onottún de asé duniyai tita miça beggín buijjó óiye de uggúa ankorib koboror yad gorá foredde en thaimor mazé one hás gorí añárar Rohingya zubanoré buzó de manúic, one de asé ekkíni gorí Allaré sai, Allaré bafiyóre, one de asé ekkána masus gorí só, e koumolla age honnúa, fisé honnúa, e koumma moredde ottót mazé jan diyóre tíaiyé de honnúa, ar de asé onorár zobinor mazé Bangladec ziyán de asé parbotto elaka asé, mani hás gorí Cottogram distrik guñça, yiánoré de asé Mog raijjo banaiyóre onorár átottún hári loi felaibólla moksud goijjé de, héndilla, mani de asé Bandorbonor onorár de asé MP Bir Bahadul tará, endilla forman ókkol onorá de asé obijan salaiyóre zediggín terrorist Mog ókkol endilla faáror bútore, mani de asé Bangladecór obiduk átiyar dóijje de, endilla hodúggun de asé onorár forman ókkol asé. Aziya hítararé honó gereftari nogorí, hítarallá honó keda de asé, héndilla ferecani no di, Bormar bútore tará zaiyóre edúggun Rohingyare zenosaid goilló de, céref onorár decór, Bangladecór Mok ókkol cótot 95 zon, onorár decór Mok ókkol zaiyóre de asé Rohingyare zenosaid goilló de, onorá de mani obicán yá de taráre salai no faillá. Aziya onorár decót mazé hodún meheman hísafe mojburi hálotor uore aziya de asé onorár decór bútore de asé Rohingya Self Defense Party aziya zobinot, onorár zobinottú tuáñra de asé gereftar goródde. Haliyar hotá onorá foórai felaiyó fállan. Onorá Bangladec, Pakistan amolor mazé, Pakistan táiti onorár jeneral, onorár de asé endilla sáb ókkol, militari ókkol, ekkal de asé Arkanor mazé Tokiyot foijjíl de hotágan onoráttun yad foórai giyói fállan. Endilla Pakistani fous ókkole de asé onoráre nuksán gorédde thaimor mazé jan basaibólla Arkanor mazé dohól diya foijjíl. Yíaiyó Arkanor zobinor mazé kafer Buddhist ókkol loi mukabelar mazé elac goríbar honó rasta nái, héndilla mani fossóro niyac felaibólla, dom loibólla, ziraibólla honó kedai thíkana nái. Onorá musolman bái dec hísafe onorár decór bútore elac goittó ailé manúic ókkol bondi gorór, onorár decór mazé honó fossóro loiyóre, honó perecani loiyóre goille de óito gele onorá bondi goródde, onorá Allar hañsé ki juab diba? Ó Dhaktor Muhammod Yunus sáb, one de asé hárottor Rohingyar de asé, fortome one de asé president bonibar fúañti fúañti ki hoiyó? Añí Rohingyar sáñte Rohingyar ham gorí zaiyum, Rohingyar bálai gorí zaiyum. Onor hoó loiyóre ehón onorá ze zodi Rohingyar bálai goródde óito gele, onoráre ze rastagún de asé Rohingyar dalal ókkole dehár, Mog bagir loi miliyóre Arkanor zobinor mazé Rohingya iín golaibólla zodi onorá tarár solla mocuwara loiyóre, Rohingyar dalal ókkolor solla mocuwara loiyóre zodi Rohingya iínore Arkanot gosái do Mogore, militari to hom az hom 10 bosór, 15 bosór baade abar Bangladecór mazé rifuzi gorai dito. Onorá Mog iínor hátot mazé gosái dibar 3 bosór forman lo, 3 bosóror bútore abar Bangladecóttu de asé Rohingya iínore de asé Bangali banaiyóre gosí luwa foribó de yían onoráttu zanon sá. Kiyólla onorá zendilla Mogore gosái diba, ítara hodún terrorist Mog, ítara onorár Bangalor Mog, ítara de asé endilla Nepalor Mog, ítara endilla de asé India, Sri Lankar Mog. Iín beggín zothíyoró Mog dec banaibólla kucíc gorédde. Hítararé aziya de asé decór girósore de asé suroré gosái dibólla onorá ziyán ektiyar loiyó. Ar de asé UN or Antonio Guterres zibá asé, ibá yó uggúa de asé gom gorí de duniyairé salai, duniyairé, duniyailla de asé báfedde uggúa endilla boro háfsi neta, boro de asé endilla Allah taalaye de asé íba kafer óiliyo híbaré de asé endilla buzíbolla, koumor bálai báfibolla endilla demak diyé de manúic. Íbar só de asé onorá rifuzir kemor mazé Rohingyar ziyára goijjó de onorár mani de asé hondilla Rohingyar dilor bútore zaga loiyóre aziya de asé onorár Rohingyare, Rohingyar matár uore oinor ailla de asé tulí dila de. Ó Dhaktor Muhammod Yunus sáb, onottú haliya koboror bácinda ówa foribó, zobin yían hátottú zaibógoi, zobin yían de asé onor hátot táibo buli agreement nái, onottúno koboror bácinda ówa foribó. Dóijjo de ítará yó koboror bácinda óibo. Rohingya ziín bálailla báfor, ítará yó din no din beggílin koboror bácinda ówa foribó. Onorá koboror bácinda ói baade Allaré ki zuab diba? Zibáye hók olla tíaiyé, híbaré nahók buli hoiyóre de asé, mani zulumot ziyólot félai, zetará zalem ókkol 70 bosór foijjonto Rohingyare de asé, Rohingyar kúnfi hádde, Rohingyar namor uore, zubanó Rohingya, awasó Rohingya, fuainó Rohingya, decó Arkanor. Héndilla hodún Mogor dalal ókkol, Mogor laa fuain ókkol, aziya hítara tuáñrare hát fas bála hotagán deháiyoró, aziya Mog loi milai dibolla Rohingyare héndilla ze rastagán dehái diyé, yíanor mazé tuáñra ektiyari óiyoró, zetará hókolla loçér, zetará Ruáingalla bálai bafér, hétararé onorá bonti goródde yiánor mazé dase. Onoráttu yián zodi Allah subhanahu wa taalaye aziya hókore duniyait ezahár goródde óito gele, yiánor bodola onoráttu zendilla Hasinaye mani dase Bangalor boro boro ofisar ókkol, boro boro siyasotdan ókkol, boro boro dase alem ókkol kotol goijjé, héndilla dase aziya Bangalor zobinoré sáriyoré Indiyar zobinot dág ói foijjé. Onottún dase e hotáganoré héyal goríyoré eddin dase duniyai bodoli zagói. Allah taala naforman ókkolore dase honódin mouka node. Allah taala dase nainsaf olaré, adalotoré nainsafi goréde ítararé honódin forsun node. Ó Daktor Muhammod Yunus sáf, one uggúa Nobel sú faiyé de manúic, one dase tuáñre banaiyé de Allar loi mocwara gorí soó, manúic ín ki Arkanor zobinor bála manúic, ma naki dase burai manúic? Itará dase Bangalor zobinot aiyóre ki nuksán goittó aiccé, ki dase itará fossór loiyóre mojburi aiccé? Onoráttu zasai goríyoré manúiccúnoré cúçi don sa. Kiyólla one zodi Allaré bafi sóiyi ham bafot óito gele Ruáingalla, Ruáingar hókore, Ruáingare mani faibolla rasta bonot óito gele, onorá zalem zin niki Ruáingar zalem ókkol onorár hásé dase din bodin notis goré, din bodin dase resala ókkol foóñsar, itará dahait guruf, itarár zoriya Arkan báñgi giyói. Eén hoddé óito gele, ó Daktor Muhammod Yunus sáf, itará 2012 mazé zobinot ujutot foijjonto no accíl, ARSA hoóde íba jomaat. Aziya 2012 mazé zediggín manúic Aikka Foddiyar mazé hótom gorí félaiyé, itará sail Bormár sail dase, Buddhist koum ínor sail, ar dase Ruáinga dalal tabbe munafek ókkolor sail. Ín dase Ruáingare hótom gorí félon, zobinottú dase nisso nafut gorí félon. E hotáre onottú bafi soón sa, one uggúa dase endilla Nobel sú faiyé de manúic, one uggúa endilla buzór manúic, aziya onor decót mazé e Ruáingar hókolla tíyaiyé de manúic, ítararé bondó goijjó de, bonti goijjó de manúic ínore hók zasai gorí, one dase Allar loi foramorco gorí, one dase endilla Allar mani dase amoror uzu kéyal gorí, Allar Kuran kitabor uzu kéyal gorí, ero manúic ínore cúçi don sa onottún, one zodi cúçi diyó de óito gele Allar hásé dase, mani dase córmida no óiba, one gom gorí bafi soó, 40 lak koumor dase, one ekkán zimmadari re, 40 lak koumor zimmadari re, one dase hátot matár uore loiyó buli kéyal goríba buli acá gorá zar. Hás gorí Jomaat Islamor báiyain, Hefazot Islamor báiyain, Sáttoro Sibiror báiyain, zediggín niki dase, jomaat goríya Bangladecór zobinot mazé, Bangladecór bacinda báiyain ókkol asó, onorár murubbi ókkol, onorá zasai goró, onorár decór meheman uggúa, onorár decór bútore dase uggúa mojburi, Arkanor bacinda, Arkanor uggúa president, Arkanor dase, Ruáingar hókolla tíyaiyé de uggúa jeneral. Aziya íbare dase onorá dukkót félai diyó de óito gele Allar hásé onoráttu dase enár bodola diya foribó, ó báiyain.